Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Niɛk, ɛn walɛ, ɛ cäŋ kä 3 kä pay 1, ruɔ̱n 2024. Ɛ kɛn kɔn wä ri lɛr kɛnɛ mɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ dit, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kɔp ben kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛn wä ji̱n der subscribe kä jɛn channel mɛ, kä der notification bell der jɛ tuany bä ko, der lɛr tin kɔn tin ben kɛ kula no̱o̱ŋ, der kɛ kula jeki. Guayɛ ɛn lɛr ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ wut kɛ mi ci kuɛn kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Wut ɛmɔn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋap. Cɛ rɔɔdɛ näk rɛy wec kä South Sudan, banɛ mɛ näk rɔɔdɛ ban jɛ kul liŋ kɛɛl. Ca la di nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ wut mi cɛ rɔɔdɛ ŋap. Kɛ kɔr kɛ mi cɛ gua̱c kɛ mɛn kɛ da̱ŋ rɛw. Ci kɛn gua̱c kɛn mɛn kɛ da̱ŋ rɛw, jɛn cɛ kuɛn kɛ mɛn rɛw. Mi cɛ gua̱c kɛn mɛn kɛ da̱ŋ rɛw, cɛ go̱r ɛn ɣöö cɛ bi lɛ wee wä nhiam rɛy tekä. Cɛ tëkdɛ cɛ jɛ cu ŋok. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ canɛ duɔ̱ɔ̱p dan näk rɔɔdɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Cɛ tuɔk ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan, kä Western Equatoria State. Cɛ tuɔk ɛn ɣöö ci wut mi tekɛ rundɛ 47 cɛ tëkdɛ cɛ dee naŋ kä ruaadɛ. Cɛ rɔɔdɛ näk kä ruaadɛ. Cɛ rɔɔdɛ ŋap. Kä jɛn ŋap rɔɔdɛ kɛ jiɛc lat. Ɛn mɛn tuɔɔk kä jɛ wa jɛn cikɛ ruac kɛn mɛn kɛ da̱ŋ rɛw kɛ tin kɔn di dee New Year celebration dee lat kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan ɛn dee ŋar riet kä runkä dee jɛ lat kɛ jɛ. Ŋäc kɔnɛ rɛy wec kä South Sudan riet runkä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi la celebrate ɛlɔ̱ŋ, ɛ mi la nɛy ti ŋuan ɛ kɛn a go̱r nɔ bikɛ kɔkɛ bieyni ti gɔw, bikɛ mi̱th kɛ kuän mi gɔaa bä. Kɔ ɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Ɛ cäŋ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣɔw wä kɛn kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ba ruɔ̱n ɛ pan ba jɛ bäl. Ci na bi lɛ wä nhiam thi̱n. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ci wut ɛmɔ mi cikɛ gaak kɛn mɛn kɛ da̱ŋ rɛw ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kuak dee kɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Mi cikɛ gaak gɔni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee thaak bunyni dee kɔk kɛ jɛ, dee lɛth lathni dee kɔk kɛ jɛ, tin kɔn dee bieyni dee lak kɛn tin kɔn tin la duɔ̱ɔ̱p dan dee bieyni dee lak kɛ jɛ kɛ dee New Year go̱rɛ bieyni ti gɔw. Kiɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t go̱rɛ bieyni ti gɔw. Go̱r kɛ jɛn wä bä dee na maath kɛ lɛth lathni kiɛ soda. You know, dee na maath kɛ soft drink ni ti gɔw. You know, cu kɛn gua̱c thi̱n ɛn ɛmɔ. Mi cikɛ gua̱c ɔ, cu wut ɛmɔ cu jiɛɛn cu rɛy ruɔ̱ɔ̱p kä cu rɔɔdɛ wä ŋa̱p. Ɛn tämɛ police ni a thi̱n ɛn tämɛ, police tin kɔn tin la police ni South Sudan kä Western Equatoria region. Ka thi̱n go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ näk wut ɛmɔ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn näk rɔɔdɛ kɛ wäär kɛ cäŋ 29 kä pay wäär rɛw ruɔ̱n 2024. Kɛ kɔr kä mi ca gaak ɛ kɛnɛ mɛnkɛ. Ɛ jɛn jiɛɛn ɛ cäŋ cuɛ wä kä cuɛ rɔɔdɛ wä ŋa̱p. Ɛ kɛn ni kui̱c kɛn min ci rɔɔdɛ la̱t kɛɛliw kɛn dee ni duno ɛn ɛmɔ mi ci rɔɔdɛ la̱t ɛn tämɛ. Canɛ mi ben gua̱a̱th ɛmɛ. Ala New Year kiɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t ni ciaŋ rɛy wec kä South Sudan la ja celebrate. Ɛn raan kɛ family members la ja go̱rɛ gua̱n ɣöö bɛ cäŋ bɛ jakä jɛ cäŋ mi gɔaa. Mi ti kɛ ciek kiɛ ti kɛ gaat bikɛ kök bieyni mi ti yio̱w tekɛ thi̱n. Ba dho̱r ŋuan ba kä rialikä. Ba ti dee math dee kä rialikä. Bi naath bikɛ celebration mɔ bikɛn lat kiɛ bikɛ ŋar. Nɛmɔ mi lat ti thi̱n rɛy wec kä South Sudan a lo̱o̱ mi gɔaa lo̱ŋ ɛ New Year, la jɛnɛ mi gɔaa lo̱ŋ mi la tiɛt kɛn i̱ diaal ko ruɔ̱n mɛni ci nɛ ŋar mi ci nɛ ŋar, cɛ kɔk kɛ bi̱i̱ mɛ, ca duel a ca rialikä la mɛn ti ŋuan lo̱ŋ kɛnɛ gaat kiɛ mɛn lɛ kɛnɛ thät, kɛ tin cual kɛ kekni ko ba kulɛ cam cieŋ ba kuandɛ gɔw ba kɛ rialikä, mi kɛ nuɔri ɛ kɛn cua thäl kɛ bikɛ thal kɛ köp, bikɛn thal kɛ walwal, you know, kuan diaal tin kuɔn dee cam tin gɔwni kɛn lo̱ŋ la kä rial kɛ kä bɛ tekɛ man plan ti ba näk bɛ tekɛ kɔk ti ba näk bi nɛy ti ŋuan bikɛ kɛɛl kɛ ri̱ŋ bi lɔc naath bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ mi ti thi̱n. Mɛn kulɛ tuɔk jɛnɛ tha̱a̱ŋ dho̱r mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r la becɛ mɛth kɛ ɣöö liɛn a guic ɛn ɣöö dhɔr ɛmɔ mi tëëkɛ kuak ɔ lenyɛ kɔn ŋu. La na rɔ̱diɛn ɛ nyiɛth kiɛ la ran a guic ɛn ɣöö nɛy rɔ̱ ci kɛn ɛ leny. La becɛ lo̱ŋ kɛ ram mi tekɛ mɛn kiɛ tekɛ gaat ti ŋuan kɛ ɣöö la ran a guic ɛn ɣöö ɛŋu mi lany kɛ ɛ nɛy ɛ tɔ̱. dee rialikä. Duŋni ɣöö la wi̱c raan la wëë kup. Bi wi̱cdu bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ mi bec bec kä ɣöö bi guic ɛn ɣöö cɛn gɔlä cɛn bi luäŋ bi ŋuɛ̈n bi rɔɔdɛ bath. A jɛn dan la lɛt inɔnɔ ɛn wut ɛmɛ mi cɔt ɛn näkɛ kɛ kui̱ mɛn kɛ ci ɣöö jɛn tëëkɛ mɛn da̱ŋ rɛw duŋni ɣöö ci responsibility ci bɛc ni jɛn kä jɛ. Cɛ rɔɔdɛ cu ŋap kä ruaadɛ kiɛ cɛ rɔɔdɛ cu näk. A jɛn dan ci tuɔɔk inɔ. Ji̱n wut mi ci ŋa̱c inɔ ciaŋ cɛ bɛc cu näk ni rɔɔdu. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi mɔ deri lät kɛ jɛ kɛ ɣöö deri tin kɔn ɛn dak bä dhɔrun bä. Deri kɛ rialikä kä mi ciɛ jɛn deri go̱o̱r ɛ gɔaa bä nɛy diaal dee kɛ lät. Ciekdu derɛ lät, dee gat dee kɛ lät. Ɛ nyɔk min di̱t ni jɛn bä bi ŋa̱c inɔ ti diaal kɛ nyin Kuɔth Nhial. Mi kɛn Kuoth duɔ̱ɔ̱pdu kɛn jɛ lɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci rɔɔdu bi näk lɔrɔ baaŋ. Nɛmɛ ni jɛn dan go̱o̱r inɔ dee ka̱m nɛy diaal kɔn ti la diɛɛr kɛ kuän kɛ mi bi kɛn la̱th kiɛ kɛ pi̱w ti diaal Kuoth la ka no̱o̱ŋɔ cikɛ kɔn. Mi kɛn Kuoth kɛn jɛ no̱o̱ŋ ɛn walɛ bɛ lɛ no̱o̱ŋ ɛ thaar kä mi kɛn jɛ no̱o̱ŋ ɛ thaar bɛ lɛ no̱o̱ŋ ɛ thaar kä jɛ a wee wee nɔnɔ kɛ run diaal kui̱c kɔn kɛ run diaal ŋäc kɛ Kuoth Nhial. Nɛmɛ ɛ jɛn dan cuɔrɛ la cuut ɛmɔ cuɔrɛ ŋap kɛ kui̱ kɛ cɛ gak kɛn mɛn kɛ da̱ŋ rɛw. Cu rɔɔdu ŋap. Go̱r duɔ̱ɔ̱p mi mɔ deri cian deri rialikä jɛ kɛ ɣöö tëk tëë tet ɛ Kuɔth cɛ tet kädan. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.